Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah, aziya 9 tarík Marc 2026, cómbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Bangladecór Home Minister loiyóre Briticór hókumotor zimmadar ókkol loi mocwara Rohingyar cántir halot. Bangladecór kemot óiye oinor hádasa ekkán. Iranor torfóttun hámla goijjé dé íbat Kuwaitor zimmadar duizonor moot óiye hoi elan Kuwaitor. Iranor zobinor uore noiya torika loi Isra Amerika ar mota hámla goijjé hoiyé hóboror ejlasottún. Saudi Arobiya loiyóre Pakistan loi óiye mocwara decór halot. Militari zimmadar Min Aung Hlaingor torfóttun kensar biyarimolla buliyóre elacor zaga ókkol bani diyé hoi elan Min Aung Hlaingor. Bormar mamlare hól goríbolla óiye UN ot mocwara ASEANor elan. Thailandor zobinor uore óiye horotal Amerikar muhálek. Hóboror tofsil. Bangladecór noiya Prime Minister ói aiccé dé Mastor Tarek Rahmanor Home Minister Mastor Salauddin loiyóre Briticór hókumotor uggúa zimmadar loiyóre bodda mocwara gorí aiccé dé yó asé. Lamba thaim foijjonto Bangladecór zobinor uore sára loi asé dé Rohingyare ijjot hefazotor sáte nizor woton Arkanor máze donor babote mocwara gorí aiccé dé yían uddú kemor máze Rohingyar fuain cántir torof loi elóm ókkol cíkkata gorí faribár babote yó British uddú Bangladecór Home Minister Mastor Salauddin sáb loiyóre mocwara gorí aiccé dé yó asé. Kemor bútore cántir babote yó mocwara gorí aiccé dé yían uddú lamba thaim foijjonto Bangladecór zobinor uore táki aiyér dé Rohingyar hefazotir babote uddú Rohingyare cántir torof loi ijjot kodor loiyóre nizor wotonor máze donor babote British loiyóre Bangladecór Home Minister loiyóre cántir torof loi mocwara gorí aiccé dé yían uddú kemor bútore hórafi ham gorédde iínore zoldittú zoldi bondó goríyore cántir torof loi kemore nirafotta rakíyore cántir hefazoti dibolla buliyóre yó duniyan dece mocwara goríyore aiccé. Yían óiye dé Bangladesh report. Bangladesh Cox's Bazar Rohingya refugee Kutupalong camp 4 hóde yíanor bollok 2 máze 8 tarík March 2026 duwá baijjé dé thaimor máze Asimbit ofis ekkánor máze oin dóriyoré aiccé dé yíanor hádasa ekkán óiyoré aiccé dé yíanoré kemottún becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Fottí bosór Romzanor máze Bangladecór kemor máze oinor hádasa ókkol óiyoré aiyér dé yíanolla buliyóre kemor Rohingya musolman ókkol becá-becí perecani zahir gorí aiyér dé yían uddú kemor bútore endilla hádasa iín ódde né náki gorédde én hoiyóre kemor murubbi ókkole becá-becí perecani ókkol zahir goríyoré aiyér dé yó asé. Yían óiye dé kem report. Iranor torfóttun dron loiyóre hámla gorí aiccé dé íbar máze Kuwaitor hókumotor zimmadar duizonor moot óiye dé yíanoré hóboror máze lekíyoré aiccé dé yó asé. Iranor torfóttun Kuwaitor zobinor uore hámla goijjé dé íbar máze LT Col Abdullah hóde yá uggúa uddú Fahan Abdulaziz Al Muhammad hóde itará dunízon boro boro duizon arací, tará dunízonor moot óiye dé yíanoré elan gorí aiccé dé yían uddú Iranor torfóttun dron ókkol estemal goríyoré Kuwaitor zobinor uore hámla goijjíl dé thaimor máze hádasa óiyoré boro boro duwá zimmadaror moot óiye dé yíanoré becá-becí perecanir sáte Kuwaitor hókumotor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Iranor torfóttun hádasa ókkol gorí aiccé dé yíanolla buli Kuwait becá perecani zahir goríyoré aiccé. Yían óiye dé BBC report. Amerika loiyóre, Israel loiyóre miliyóre Iranor zobinor uore Marcor 7 tarikor házinnar thaimor máze ekku fúañti tinnán zagar máze hámla gorí aiccé dé yíanoré hóboror máze lekíyoré aiccé dé yó asé. Hámla goijjé dé íbar máze Iranot asé dé Tehran cóoror boro ekkán fektorir máze Israel loiyóre, Amerika loiyóre hámla goijjé dé yíanoré elan gorí aiccé dé yó asé. Israel loi Amerika loi miliyóre aij foijjonto Iranor boro boro zaga ókkolot, fektori ókkolot harhána ókkolot hámla gorí aiyér dé yíanor zoriya Irane honó hálotor mazé iínoré maf nodibó, iínor bodola loi zaibou, én hoiyóre Iranor masútor hókumotor dó Ayatullah Ali Kameneir fuar torfóttun elan gorí aiyér dé yó asé. Iranor boro boro zaga ókkolot hótom gorédde yíanor babote Amerikar torfóttun larái bondó goríbolla ek zagottún hoileyó, ar zagottún Iranor zaga zaga hámla gorédde yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye dé Border News Agency report. Saudi Arobor Mohammad bin Salman loiyóre Pakistanor uggúa militari zimmadar loiyóre Marcor 7 tarikor hálotor mazé Riyador mazé mocuwara gorí aiccé dé yíanoré elan gorí aiccé dé yó asé. Saudi Arobor Mohammad bin Salmanor Twitter ottún lekíyore aiccé dé Iranor zobinor bútottun Saudi Arobor uore luksán foóñsaibolla kucíc gorédde yíanor babote Pakistan loiyóre Saudi Arob loiyóre razi rabbot óiyoré zoruri mocuwara ibá goijjé dé én hoiyóre elan gorí aiccé dé yó asé. Pakistanor Prime Ministeroré yó Saudi Arobor torfóttun dawot diyóre aiccé dé yíanor dó Iranor torfóttun Saudi Arobor zobinor uore honó luksani foóñsai aibó né én hoiyóre Saudi Arobor torfóttun ó báfa sinta gorí aiccé dé yíanor babote Pakistan loi Saudi Arob loi mocuwara goijjé. Yían óiye dé Mondu Daily News report. Bormar decót kensar biyaram loi duk fadde endilla maincé sóiyi torofor elaj faibolla buli militari zimmadar Min Aung Hlaingor torfóttun Yengumor mazé kensar biyaramme hefazot fade endilla elaj hána ókkolore bani raikké dé yíanoré militari zimmadar Min Aung Hlainge Marcor 7 tarikor hálotor mazé elan gorí aiccé dé yó asé. Nizor decídde ókkolore duk faibolla nodibó én hoiyóre militari zimmadar Min Aung Hlainge elan gorí aiccé dé yíanor dó kensar biyaram loi Yengumor mazé duk fadde maincé sóiyi elaj faibolla, hefazoti elaj faibolla buliyóre kúille dé yíanoré elan gorí aiccé dé yíanor dó kessú thaimor bútore hospital yíanor mazé sóiyi elaj solibó dé yíanoré elan goijjé. Yían óiye dé BBC report. Ehónor thaimot ASEANor úkara hísafe zimmadari adai gorí aiyér dé Filipainor Mastor Tariza Lazi hóde ibár torfóttun New York cóoror mazé goijjé dé mocuwara ibár mazé Bormar babote elan gorí aiccé dé ASEANor torfóttun Bormar hókumotoré diyé dé fañssán corotoré maniyóre solibólla buli aij foijjonto ASEANe elan gorí aiyér dé yó asé. Bormar hókumot zodi ASEANor corotoré nomani solodde óile ódode ASEANor hotáre muhálef goijjé fán óibo, én hoiyóre Bormar hókumotor babote ASEANor úkara Filipainor Mastor Tarizar torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Bormar hókumote ze hamgín gorí aiyér, iín decór uore beca luksán ókkol óiyoré aiyér dé yíanoré UN boiçókot ó elan goijjé. Yían óiye dé ASEAN report. Thailenor zobinor uore asé dé Bangkok cóoror mazé Thailenor becá-becí maiyafuain ókkole rastat lamiyóre hórtal gorí aiccé dé éçe elan gorí aiccé dé duniyair mazé larái ókkol becá óiyoré aiyér dé cúde Amerikar President Donald Trumpor zoriya én hoiyóre Thailenor becá-becí decítta ókkole elan gorí aiccé dé yíanor dó Thailenor zobinor uore asé dé UN ofisor muúntu dó aró boro boro edarar ofisor muúntun becá-becí Thailenor decítta ókkole rastat lami hórtal goijjé dé éçe elan gorí aiccé dé bosóror bútore becá maiyafuaindór ijjot, gurafuaindór ijjot loiyóre kélaiyé dé endilla becá-becí hádasa ókkol óiyoré asé. Kintu ehón duniyair mazé larái ókkol óiye dé iín Amerikaye sailé kissú thaimor bútore céc gorí fare dé hodún hotár mazé endilla duniyait larái ókkol barái aiyér dé Amerikar President Donald Trumpor zoriya larái duniyait becá bari aiyér dé yían dahá zar én hoiyóre becá-becí Thailenor decítta ókkolor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor dó 8 tarík March 2021 din ibá maiyafuaindór uggúa din, din ibár mazé Thailenot asé dé becá-becí maiyafuain ókkol rastat lamiyóre e hotáganoré elan goijjé dé duniyair mazé añára larái hóde yíanoré nosai, añára duniyair cántire sai, ze decór manúic ók ettefak essuluk gorí solibar mouka sai dé én hoiyóre Thailenor decítta ókkolor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Yían óiye dé Khalid Barma report. ARC News ore soya, funoya, like, share, comment, subscribe goriya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.